Президентне Геннадий Николаевич Архипова. Чӑваш патшалӑх канашӗн депутатне Хамӑр йӑлапа, хамӑрӑн Чӑваш Ен йӑлипе Чӑваш Лиги патне паян пухӑнтӑмӑр. Турра ыйтар, ҫак Акатуй лапамӗ ҫӗртме 24-мӗшӗнче чӑн-чӑн пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен Акатуй вырӑнӗ пулса тӑтӑр. Акатуй уявне пуҫласа пехил сӑмахӗсем калама Чӑваш наци конгресӗн президентне Геннадий комитет ертӳҫине Петр Степанович Краснова сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Ҫӑмӑрне патӑр, ҫӑкӑрне патӑр, патӑр пире вӑл, йытаралсене. Пиртен Так, ешӗр вара ҫак мӗнсене тунӑ, эрешсене хусамӑр тунӑ. Хам тунӑ. Ну, ӗнтӗ ӗлӗкхи майпа, ӗлӗкхи. Тӑватӑ ҫул каялла кӑна эпир ҫакӑн пек ӗнтӗ ӑна йӗркелесе, пӗтӗм хӑнасене чӗнсе хамӑр пек.